dostlarım, Hatice ile Her Daim Her Şey YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlarım, bunları görmüş olduğunuz hatmi çiçekleri, bu hatmi çiçekleri öksürüğe çok iyi geliyor. Eğer kaynamış sütün içine 3 tane kurumuş hatmi çiçeği koyarsanız ve demlenmesini beklersiniz, ılındıktan sonra içip öksürüğünüz tamamen kesinlikle geçecek. Sevgili dostlarım, ben bu hatmi çiçeğini ayrıca mide ekşimesine, mide yanmasına da kullanıyorum. Nasıl derseniz, yine bir bardak kaynamış suyun içine bu hatmilerin kurumuş olanlarından 3 tane atıp 10 dakika demlenmesini bekleyip demlendikten sonra da afiyetle içiyorum. Neden içiyorum? Değerli dostlarım, maalesef gittiğimiz ortamlarda yemeğimiz bazen aşırıya kaçabiliyor. Acı yiyebiliyoruz, ekşi yiyebiliyoruz. Özellikle de soğan da fazla çok yiyince maalesef eve geldiğimizde midemizde ekşime yanma oluyor. Eğer ekşime yanma olduğunda bu hatmiden 3 tane kaynamış olan suya koyarsanız ve demlenmesini beklerseniz çok güzel olacak ki midenizdeki ekşime yanma geçecek. Yalnız değerli dostlarım, bir şey söyleyeceğim. Hatmileri keserken lütfen habitatını bozmadan, yani doğal ortamını bozmadan yalnızca çiçeğini kesiniz. Ve yine size belirtmek istiyorum ki maalesef bu hatmi çiçeğini çok güzel görünmesine rağmen her zaman da kullanmamalıyız. Çünkü bitkisel çaylar uzun süre kullandıktan sonra maalesef yan etki yapıyormuş. Ne yapmamız gerekiyor? Yalnızca ihtiyaç duyduğumuzda içmemiz gerekiyor. Yine söylüyorum, hatmi çiçeğini veya bitkisel çiçekleri topladığınız zaman lütfen ellerinize eldiven takmayı unutmayın. Ve üzerinize beyaz bir kıyafet giyin. Çünkü sonuçta bunlar bitki, yanlarında böcektir, kenedir, herhangi bir böcek olabilir. Kendinizi koruma açısından lütfen kıyafetlerinize dikkat edin. Beyaz kıyafet ve eldiven giymeyi unutmayın. Ben bugün bir torba hatmi topladım. Bakın, bunlar şimdi güzel güzel kuruyacak. Değerli dostlarım, gül hatmi çiçeklerini bezin üzerine serdim. Kurumasını bekleyeceğim gölgede. Allah nasip ederse de kışın bu hatmileri içeceğim şifa niyetine. Değerli dostlarım, hatmilerimi kuruttum, cam kavanoza koydum. Cam fincanıma hatmi çiçeklerinden 3 tane attım. Şimdi de suyunu dökeceğim. Değerli dostlarım, bitki çayını en fazla günde 2 fincan içmeliyiz. Hamilelerin ve kronik bir rahatsızlığı olanların doktor kontrolünde içmesini ben tavsiye ederim. Değerli dostlarım, sizlerden Allah razı olsun demenizi ve Hatice ile Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmanızı istiyorum.